Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Salli ala Resulina Muhammed. Salli ala tabibi gulubina Muhammed. Salli ala şefii zunubina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li amri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Subhaneke la ilmena illa ma allamtena inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fiqna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Sadakallahul azim. Allah'ın selamı hep yerinizin üzerine olsun arkadaşlar. Bugün ele alacağımız konu son zamanların çok büyük fitne sebepleri olarak gördüğüm, yani hak olsa da batıl olarak adlandırılan ve bu sebepten ötürü birçok Müslüman kardeşlerimizin tekfir edildiği bir mesele, tevessül meselesi. Tevessül meselesi kavramlar olarak çok karıştırılabilir. İstiaze ile karıştıran kimseler gördüm. Şefaat kavramı ile karıştıran kimseler gördüm. Fakat bu kavram ikisinden de farklıdır. Biz bu kavrama Türkçe vesile de diyebiliriz aslında. Şudur tevessül, Türkçe vesile. Allahu Teala'ya yalvarırken araya bir başkasını alma. Allah'ım beni şunun hürmetine affet. Veyahut Allah'ım duamı şunun hürmetine kabul et. Veya Allah'ım bu bana dua etti. Bunun duasını dua eden kimsenin hürmetine kabul et tarzında şeyler, yönelişler tevessüle örnektir. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden tevessül için delillerimiz var tabii ki. Kur'an-ı Kerim varken hadis-i şeriflerden olmasa da olur gerçi, fakat bazı kısım görüşler tevilde aşırıya kaçtıkları için ve hadis-i şerifi de çok tevil ettikleri için biz bu konuda hadis-i şeriflerden biraz fazlaca delile gittik. Normalde çok delil konuşmayı seven bir insan değilim. Herhangi bir görüşte birkaç delil sunarım. Çünkü karşıdaki kişiye benim anlatmamla kolaylık olmasını istemem. Ben sadece ona yol gösteririm, kendisi bu deliller ışığında ilerleyebilir. Fakat bu mesele biraz sıkıntılı bir mesele olduğu için inşallah örneklerimiz biraz bol. İlk delilimiz tevessülün hak olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'den Yusuf suresinin 97. ayeti. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmakta demeden önce bir kıssayı hatırlayalım. Hz. Yusuf'un 11 fitneci, sapkın kardeşi Hz. Yusuf'u kıskanmalarından ötürü ona bir komplo kurmuş, tuzak kurmuş ve onu babasından ayırmışlardı. Bundan epeyce bir süre geçmesine karşın pişman oluyorlar hataları açık çıktığı zaman. Tabii doğrudan peygamber olan babalarına gidiyorlar. Ayet-i kerimede burada 11 kardeşin babalarına yönelmesini, konuştuklarını anlatır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey babacığımız! Bizim günahlarımız için af dile. Şüphesiz biz günah işlemiştik diyor 11 kardeş. Babaları olan peygamberi. Burada bir tevessül söz konusu mu? Söz konusu. Niye söz konusu? Şimdi baktığımız zaman Allahü Teala her canlının sesini, yönelmesini aynı şekilde duyabilir. Hiçbir şekilde zor gelmez. Allahü Teala'nın nezdinde her insanın yönelmesi bu görüşe göre aynı. Dolayısıyla Allahü Teala'yı kendilerinin dua etmesi gerekmekte. Ama evlatlar ne yapıyor? Ey babacığımız diyor, bizim için dua et. Yani Allahü Teala'nın bizi affetmesi için aracı ol. Bizim için sen yalvar diyor. Şöyle bir ihtimal sunalım. Bu bir şirk ise, bu bir sıkıntılı durum ise, Hazreti Yakup bizim gibi bir insan değildi. Allahü Teala'dan vahiy alırdı, mesajlar alırdı. Allahü Teala mutlaka ona bildirirdi. O da ismet sıfatından ötürü hata yapmaz ve derdi ki ey evlatlarım, bu tevessül şirktir. Böyle yapmayın. Doğrudan Allah'a yönelin, kimseye aracı koymayın derdi. Fakat devamında okursak Hazreti Yakup Efendimiz şöyle buyurmakta. Ben sizler için Rabbimden af dileyeceğim. Şüphesiz Rabbim gafurdur, rahimdir. Baktığımız zaman Hazreti Yakup onların bu tevessül teklifini, tevessül ricasını reddetmemiş. Bilakis tamam ben senin için dua edeceğim, aracı olacağım demiştir. Madem bir peygamber şirk işlemeyecek durumdaysa, ismet sıfatına sahipse yani biz bu duruma sıkıntılı diyemeyiz. Çünkü Hazreti Yakup kendisiyle tevessül yapmıştır. Yani kendisini evlatlar için aracı konumuna getirmiştir. Bu zamana kadar gördüğüm ekser surette diriye tevessülün caiz olduğu fakat ölüye tevessülün şirk olduğu söylenmekte. İnşallah bu diriye tevessülü çok uzatmamakla beraber ölü meselesine geleceğiz inşallah. Şimdi hadis-i şerif okuyalım bir de bu meseleyle alakalı. Kur'an-ı Kerim varken çok lüzumuna yok. Fakat tevhile gidilir veyahut da başka sıkıntılar çıkar. Hz. Ali Efendimizin tabiriyle Kur'an-ı Kerim uçsuz bucaksız, kıyısız bir deniz, okyanus olduğu için haricilere karşı, burada harici meselesi çarptırılmasın, Kur'an-ı Kerim'i tevilde aşırıya gidenlerin, bu öyle değil böyledir diyenlere karşı Kur'an-ı Kerim ile değil, peygamberin yapmış olduklarıyla gidin buyurmakta. Biz de o yüzden Peygamber Aleyhisselam'ın nasıl anladığını ve nasıl anlattığını göstermek, görmek için inşallah hadis-i şeriflere geçiyoruz. Şimdi Peygamber Aleyhisselam bize bir tavsiyede bulunmakta. Her kim evinden namaza çıkarken şöyle dese, şöyle deyin diyor. Ey Allah'ım, senden isteyenlerin senin üzerindeki hakları hürmetine
ve bu yürüyüşümün hakkı için senden isterim. Biz buraya kadar okuyacağız. Devamı var. İşte çünkü ben ki bir iftihar, riya ve gösteriş için çıkmadım. Senin gazabından sığınmak için çıktım gibisinden. Fakat bizi alakadar eden kısım ilk cümleydi. Ey Allah'ım, senden isteyenlerin senin üzerindeki hakları hürmetine ve bu yürüyüşümün hürmetine senden isterim. Görüyoruz ki Peygamber aleyhisselam bir yürüyüşün dahi sebep olarak gösterilmesini tavsiye buyurmakta. Tevessül edin diyor. Yürüyüşünüzü tevessül edin. Yürüyüşünüzü sebep olarak gösterin. Hal böyleyken yürüyüşümüzü dahi Allah yolunda yürümenin, namaza çıkarken yürümenin dahi sebep olarak gösterilmesini tavsiye eden bir peygamberin asla şu peygamberleri, asla şu evliyaları sebep olarak göstermeyin demesi gerçekten çok trajikomik bir durum arkadaşlar. Çünkü yani Allahü Teala'nın gözünde mümin bir kulunun kalbi Kabe kadar değerlidir. Ve bu Kabe'den kıymetli olan kulun değerini bir yürüyüşün de kıymetinden aza indirgemek gerçekten çok acınası bir durumdur. Bu okumuş olduğum hadisi şerif İbn-i Mace'de, Mesacit bölümünde, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, İbn-i Huzeyme'nin Et-Tevhid'inde var. Yani tabii devam ediyor İbn-i Sümmi'nin Amelül Yevm'de, İmam-ı Begevi'nin Müsned'inde, İmam Beyhaki'nin eserine geçiyor. Sahih rivayetler. Elbette buna mevzu diyenler çıkacaktır. Fakat biz bunları es geçeceğiz. Çünkü zaten birçok mesele denilmekte. İnşallah biz ravi zincirlerimizi de verdikten, daha doğrusu sahih olduğunu, hangi eserlere konu olduğunu gösterdikten sonra diğer meselelere geçelim. Şimdi çok meşhur bir hadisi şeriftir bu da. Bir ama Peygamber aleyhisselamın yanına gelmekte. Ey Allah'ın Resulüler, ben göremiyorum. Benim gözüm görmüyor. Benim için dua eder misin? Peygamber aleyhisselam ona şöyle hitap ediyor. Ey kardeş diyor, ey Allah'ın kulu diyor. Bu gözünün görmemesi senin için hayırlı bir durumdur. Neden hayırlı bir durumdur? Günahlarına kefaret olur. Ha istersen tabii dua ederim. Allah şifa verir. Ama istersen böyle kalman senin için daha hayırlıdır. Adam bakıyor. Ya diyor ben bu zamana kadar eziyet çektim. Görmedim. Belki davamı da hayırlı bir şekilde ifade edemedim. Yani bir camiye giderken bile zorluk çektim. Allahu Teala bana yardım ederse benim için daha hayırlı olur diyor kendi kendine. Ya Resulullah diyor sen bana bir yardım et en iyisi. Yani ben bu şekilde yapamam diyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmakta. Git diyor Allah'ın kulu. Evine git güzelce abdest al ve 2 rekat namazını kıl. Ha, buraya kadar tamam. 2 rekat namaz kıldıktan sonra şu duayı yap. Bir dua tavsiyesi veriyor. Ey Allah'ım, şüphesiz ben senden senin rahmet nebin olan peygamberin Muhammed'le istiyor ve onunla sana yöneliyorum. Bu ihtiyacımın yerine getirmesi için işte senin Rabbine yöneldim ya Resulullah dedikten sonra bir bakıyor Peygamber Aleyhisselam'ı tevessül ettikten sonra onu sebep olarak gösterdikten sonra amalığı birden ortadan kalkıyor. Peygamber Aleyhisselam'ın tevessülüyle, sebebiyle onun hürmetine hastalığı ondan gidiyor. Şimdi bu da dirilere tevessül edileceğini gösteren bir hadis-i şerifti, bir delildi bizim açımızdan. Durum nedir? Peygamber aleyhisselam bir adama benimle tevessül et, beni dayanak göster, beni sebep göster ve Allah'a öyle dua et diyor. Adam da ey Allah'ım rahmet nebin için bana şöyle şöyle yardım et buyuruyor ve onun gözleri açılıyor. Şimdi bu hadis hasen ve sahih bir hadis. Nereden biliyoruz? Ebu İshak sahih olduğunu söylüyor. Yine Hakim sahih olduğunu söylüyor. Zehebi gibi, Buhari gibi hatta Tarihül Kebir gibi eserlerde sahih olduğu söylenmekte. İmam Nese'i, İbni Hibban, Ebu Nuaym, İmam Beyhaki, Münezir. Yani birçok kimse selef alimlerinden veya selef güruhundan diyeyim çünkü selefiler yalnızca alimlerden değil sahabelerden de ibarettir. Bu uygulamayı yapmışlar ve diriye tevessülün caiz olduğunu görmüşler, göstermişler. Buraya kadar tamam, buraya kadar bir sıkıntımız yoktu. Peki ölüler için durum nasıl işliyor? Bu mesele en önemli mesele benim gözümde. Delillere geçmeden, hadis-i şeriflere geçmeden önce mantıki bir çerçevede konuyu ele almak istiyorum. Şimdi biz insanlar için bakarsak bir kimse, bir yakınımız, bir dostumuz öldüğü zaman onun kıymeti bizde bir azalmaya yer verir mi? Şöyle bir ifadeyle durumu netleştirmek istiyorum. Bir yakınımız öldüğü zaman o bizim gözümüzden kıymet açısından düşer mi? Biz onu unutur muyuz? Öldü gitti bitti artık bizim gözümüzde hiçbir kıymeti, hiçbir değeri yok der miyiz? Yoksa bilakis o bizim için kıymetlenir mi? Yani bizim gözümüzde kıymeti devam mı eder? Elbette devam eder. Biz İnsan olmamız hasebiyle, insan olmamız sebebiyle kalbimize ancak belirli kadar sevgiyi alabiliriz. Fazlası olmaz. Hiçbir insan kimi ne kadar severse sevsin, Allahu Teala'nın kendi yolundan giden bir kulunu sevmesi kadar sevemez kimseyi. Yani Allahu Teala'nın kuluna değer vermesiyle kulun kula değer vermesi çok farklıdır. Çok uzaktır birbirlerine. Hal böyleyken biz insanlarda dahi değer bitmezken bir kul öldü diye Allahü Teala'nın gözünden silinmesi, değerinin bitmesi mantıklı olabilir mi hiç? Asla olamaz. Yani bu öldü artık bunu sebep olarak göstermezsin demenin hiçbir mantıklı açıklaması yoktur. Çünkü onun değeri hala Allahü Teala'nın gözünde devam eder. Ha, şu da var. Şuraya da gelelim. Ayet-i kerime bize şu şekilde söylemekte şehitler hakkında.
Onlar ölü değillerdir. Onlar farklı bir alemde hayatlarına devam etmektedirler. Fakat siz onları göremezsiniz, işitemezsiniz, duyamazsınız. Allahu alem. Mana olarak bu şekilde. Ben doğrudan ayet-i kerimeyi okumadım. Allahu Teala bize mana olarak bu şekilde seslenmekte. Şimdi bakıyoruz. Şehitlik mertebesi yalnızca savaşta ölenlere denmiyor. Allah yolunda hayat süren herkesin kavuşacağı mertebe şehitliktir. Ve her peygamber dolayısıyla şehittir. Şehitlerin de üstüdür hatta. Şehitler hayattaysa Bediüzzaman'ın tabiriyle 5 hayat mertebesi vardır. Şehitler de bizden farklı bir hayat mertebesinde yaşamalarına devam ediyorlarsa bu gibi zatların, bu gibi şehitlerin hürmetine bize şöyle yap, bize böyle yap demekte bir sakınca olabilir mi? Asla olamaz. Çünkü onlar ya zaten yaşıyor. Allahu Teala'nın sözü bu. Yaşıyorlar fakat biz göremiyoruz. Ha, ölüm meselesi de böyle. Ölüm yok olmak değildir. Hiçliğe gitmek asla değildir. Ölüm tebdili mekandır, mekan değişikliğidir. Ölüm asli vatana yolculuktur. Dolayısıyla biz görmediğimiz bir manada, görmediğimiz bir yerde onlar yaşamlarına devam etmekte. Ve biz görmüyoruz diye onlar ölü değildir. Onlar hayattadırlar, şehitler için konuşuyorum. Dolayısıyla şehit kimseler için, şehit makamına ermiş kimseler için tevessülde asla bir sıkıntı yoktur. Ölülere tevessül yapıyorsunuz, ölülere aracı koyuyorsunuz gibi bir şey de asla mantıklı değildir, bilakis yanlıştır. Bu mantıklı kısmıydı, mantık açısından verdiğimiz cevaptı. Şimdi hadis-i şeriflere geçersek çok şey vardır hani yaygın olsa da çok uydurma olarak adlandırılan bir hadis-i şerif vardır. Muhakkak birçoğunuz biliyorsunuzdur. Tekrardan ele alalım. Adem Aleyhisselam'ın hata işleme ve ey Rabbim Muhammed'in hakkı için ben senden af diliyorum beni affet demesi. Rabbimizin de sen onu nereden tanıyorsun demesi üzerine Hazreti Adem'in isminin yanında ismini gördüm. Sen ancak çok sevdiğim kimsenin ismini kendi isminin yanına koyarsın. Onun hürmetine beni affet buyurması çok yaygın olan fakat belirli kesimler tarafından uydurma olarak adlandırılan rivayetlerin başına gelmekte. Şimdi bu hadis-i şerif eğer sahih ise doğmamış yani hayatta olmamış. Bunlar sadece ölü kimselere tevessül caiz değildir demiyor. Hayatta olmayan herkes için aynı şeyi söylüyorlar. Eğer dedikleri gibi ise ya bu hadis-i şerif uydurma çıkacak, zayıf çıkacak ya da bu kimselerin söylemiş olduğu yalanlar ortaya çıkacak. Baktığımız zaman bu hadis-i şerif müstedrekte sayı olarak naklediliyor. Yine İmam-ı Suyuti yani Hasais-i Nebeviye'de bunu sayı olarak görüyor. İmam-ı Beyhaki Delal-i Nübüvve'de sayı olarak görüyor. Yani mevzu hadis değildir diyor. Keza İmam-ı Subki yani hani Mevahib-ü Leduniye'de ismi geçiyor. Bidayede geçiyor. Hatta öyle ki soruyorlar birbirlerine seleften kimseler. Ebu Cafer'di yanlış hatırlamıyorsam. Hani imamı şeye gidiyordu. Allahu alem İmam-ı Malik olması lazım. Ebu Cafer Hazretleri yanlış hatırlamıyorsam yanlış hatırlıyor da olabilirim. Allah en doğrusunu bilir. Ebu Cafer Hazretleri İmam-ı Malik'in yanına gidiyor. Hani Resulullah'ın huzuruna dua ederken diyor ben onun kabrine yöneliyorum bazen. Bunda bir sıkıntı olur mu diye soruyor. İmam-ı Malik'e bunun hükmünü soruyor. İmam Malik de diyor ki Resulullah diyor senin baban Adem'in kıyamet günü vesilesiyken yani senin baban olan Adem onu kıyamet günü vesile edinmişken, tevessül etmişken sen niçin ondan yüzünü dönüyorsun? Böyle bir şey olamaz diyor. Gördüğümüz üzere bu tarz delilleri de mevcut doğmamış, hayatta olmayan kimseler için. Şimdi böyle bir durum var. Bir hadis-i şerifte açıkçası anlamak için yeterli. Ama biz devam edelim. Şimdi Haşimoğlu Esed kızı Fatıma radıyallahu anh vefat edince ne oluyor? Vefat ediyor. Peygamber aleyhisselam belirli sahabeleri çağırıyor. İşte Ebu Ayyub el Ensari, Hazreti Ömer ve Hazreti Ömer'in kölesiydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte gidin kabrini kazın diyor. Esed kızı Fatıma radıyallahu anhuma için. Kabri kazıldıktan sonra Peygamberimiz siz durun diyor. Kabrinin ait kısmına kadar kendisi kazmaya devam ediyor. Kazdıktan sonra toprağı eliyle çıkardıktan ve kazma işi bittikten sonra şöyle diyor. Rabbimize dua ediyor. O Allah ki diriltir ve öldürür. O ölümsüz olandır, diridir. Allah'ım diyor. Esed'in kızı Fatıma annemi affet. Ona hüccetini telkin et. Yani hani vereceği cevabı öğret. Geleceği yerini kabrini ona genişlet. Ve hadis-i şerifin buraya kadar kısmı değil de buraya dikkat. Nebinin yani benim, Nebinin ve benden önceki nebilerin hakkı için bunu yap. Şüphesiz sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Baktığımız zaman Peygamber aleyhisselam vefat etmiş, hayatta olmayan önceki nebilerin hakkına, hürmetine bunu yap ya Rabbi diyor. Peygamber hayatta olmayan kimseler için kendisi tevessül ediyor. Kaldı ki durum böyleyken bizim bir kısım insanlarımız, ümmetten bir kısım sapkın kimseler ölülere tevessül şirktir demesi gerçekten çok üzücü ve gülünç bir durum. Bu hadis-i şerifin sıhhatine gelince ki Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet etmiştir. İmam-ı Taberani Mucemül Kebir'de, Efsat'ta, Heysemi'de, Mecmu'z Zevat'ta yani birçok yerde bunların sayı olduğu geçmekte. Yani görüyoruz bir hadis-i şerif daha. Peygamberlerin hakkı için, benden önceki nebilerin hakkı için ona yardım et. Bunu yap buyurmakta Peygamberimiz. Yani Allah'ın peygamberi bunu derken bize nasıl laf düşebilir? Az önce şundan da bahsetmiştik. Allahü Teala'nın yaşam mertebeleri 5'tir. Ve
Bu yaşam mertebelerinde bizimle aynı mertebede olmayan, bize göre aynı hayata sahip değildir. Şimdi baktığımız zaman Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah'ın hafaza melekleri dışında da yeryüzünde melekleri vardır. Hani bu melekler ağaçlardan düşen yaprakları yazarlar. O kadar ince çalışırlar. Hani diyor, eğer sizden birine çöl arazisinde bir aksaklık, bir sıkıntı olursa şöyle seslenin. Ey Allah'ın kulları, bana yardım edin. Şimdi Peygamber Aleyhisselam ıssız bir yerde sıkıntıya düştüğümüz zaman böyle seslenmemizi emrediyor. Ey Allah'ın kulları, yardım edin. Böyle dua etmek tevessül değil midir? Neden tevessül değil midir diye soruyoruz. Çünkü bizimle aynı hayat mertebesine sahip olmayan kimselerin, meleklerin aracı olmasını, bize yardımcı olmasını, Allahü Teala'dan yardım istemesini bizim için Peygamberimiz söylüyor. Böyle yapın diyor. Baktığımız zaman İbn Avcı Hazretleri bu hadisin de isnadı sahihtir diyor metin olarak. Esihavi Hasan olarak adlandırıyor bu hadisi. Heysemi de ravilerinin güvenilir olduğu söyleniyor. Yani hiçbir hadis alimi bunlara sıkıntılıdır demiyor. Baktığımız zaman bu kadar hadis-i şerif bence yeterli. Görüyoruz ki sünnetten de Kur'an'dan da delillerini görüyoruz ki ölüye de diriye de tevessül caizdir. Tevessül caiz değildir diyenlere gelince bunlar nereden geliyor? Allah en doğrusunu bilir. Her zaman vardı bu tarz şeyler. Ben Vahabileri modern hariciler olarak adlandırırım. Hz. Ali Efendimiz zamanından bu zamana kadar süre gelen bir güruhtur kendileri. Her zaman fitne tohumları serpiştirmekten yorulmamışlardır. Bu zamanda da ehli sünnetin ve selefilerin arasına, ki çok etkileniyoruz maalesef bu tarz fikirlerden, biz ehli sünnetin arasına böyle fikirleri sokmuşlardır. Hatta bunları yani çürük delillerle desteklemeye çalışmışlardır. Fakat bu tarz delilleri her zaman göz ardı etmişlerdir. Toparlamak gerekirse, bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'den, Hz. Yusuf suresinden delillerimiz var. Hadis-i şeriflerden delillerimiz var. Peygamber aleyhisselam kendisi ölülere tevessül etmiştir. Edilmesini tavsiye etmiştir. Keza baktığımız zaman Halife Hazreti Osman zamanında, Allah ondan razı olsun, bizi de onun yanına götürsün. Baktığımız zaman bir adam sıkıntısı olduğunda, yani bir sıkıntısı olduğunda Hazreti Osman şöyle sesleniyor. Git diyor evine 2 rekat namaz kıl. Peygamber Aleyhisselam'ın hürmetine Allah'ım şu sıkıntımı şöyle şöyle yap diyor. Yani Hazreti Osman gibi kimseler bunu tavsiye ediyor. İmam Malik gibi kimseler bunu tavsiye ediyor. Peygamber Aleyhisselam en önemlisi bunu tavsiye ediyor. Fakat biz bu zamanlarda buna karşı çıkıyoruz. Bunlar maalesef çok sıkıntılı. Çok acı, komik gelse de çok acı ve çok iğneleyici, çok sıkıntılı, çok hassas mevzular. O yüzden inşallah Rabbimiz hepimize en doğru yolu gösterir. Hepimize o en doğru yola tabi olmayı nasip eder. Bizi sırat-ı müstakimden ayırmaz. İnşallah hak yolda hepimizi buluşturur. Allah'ın selamı inananların, iman edenlerin, Allah yolunda bir çaba sarf edenlerin, Allah yolunda ömürlerini tüketenlerin ve tüketmeye çalışanların üzerine olsun inşallah.